ya. Ya kızar mı vurdun bana? Sağ ol. Sağ ol ona. Çok sağ ol. Sen. Kamu sağ ol. Bak görüyor. Bana kırıyor. Sağ ol. Vaga ya bak zaten bu yüzden arabaya oturta filan mı bu böyle? Merhaba. Kaç biraz da gitmeye oluyor. Nereye kaçalım? Kalau tak keren ya. Orada ben de yapmam mı? Filan mı?